¿Qué pasa, peña? Estamos en un nuevo vídeo para el canal. Estamos en Subway Surfers por la colaboración con Brawl Stars y vamos a darle caña. Vamos a sacarnos los personajes o lo que sea que hayan metido. Si le da para abajo. Vale. Vamos bastante bien. Vale. Wow, me han tumbado. Vale, continuamos. Continuamos. Vale, ahora cuando pueda me salto el anuncio. Fuera. Vale, vamos a seguir jugando. Wow, me han achacado. ¿Esto qué es lo de la colaboración? Bueno, vamos a seguir. No voy a gastar los poderes que tengo por ahí. Vale, zapatillas. Ah, vale, showdown. Qué guay. Voy a pillar alguna moneda. Wow.
A ver qué me sale aquí en la caja. Monedas. Vale, salimos de aquí. Vamos a darle una última partida. Mira, voy a gastar este potencial a ver qué hace. Vale, casi, pero no. Vale, estos poderes no te evitan de eso. Yo diría que sí. Bueno, pues lo vamos a dejar aquí. Este ha sido el vídeo de hoy. Recuerda que si la calle se le paso, por siempre haciendo caso. Adiós.